Dongkamukam along ta Congress arat chari asong ningkan 138 abarta kepleng katalon pon. Hongkram pen North Hongkram kacheleng atovar adung Airtel company atum aron ri pen network tower ke-e pu alam ke keklang. Volongkom Aji along Sing Hanse pu abangphu aphan rat kachoro. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam along ta Congress arat chari asong ningkan 138 abarta kepleng arni katalon pon. Labangso ajaimek Matijong niphai 28 arni Dongkamukam Congress asong asai hem alongsi padopon. Laso ahut Congress asong aklembang atum Dongkamukam si kelang ahem mate Dongkamukam Hospital along ta humri damsi kesodet atum aphan lapen keso ahem atum aphan him kedok ta ron pajirdam. Jaimek along abarim MLA Roselina Tirkey, Nijang Karbi Anglong Congress amephu Sing Teron pen chenglok atum ta chetongdun. Dongkamukam pen Janta Bey nangkelo abirta, Malong News. Dun bai phu anta chetong terada. Pini lake Congress aphan arni keme lo. Lasi netum theklonglo je dak Congress arji dingtui pen dak thong ningkan 138 an arta kedo ke bangpak political party ta avepin nang. Lason thakthak si dhormo alam chipupe, khei alam chipupe, jati alam chipupe, pinsen si la aphrang kosonsi Bharat kachari pon ma, lason thakthak si non itum la Congress Bharat adang kachari ponji bor-i ponlo, bor-i ponpo. Ako ilitum non theklonglo je BJP sorkar vangdet pen aphi, BJP political atum vangdet pen aphi alangtum RSS agenda ateng pen khei angbong, dhormo angbong bhag bhag chelang selet suluk sodak kedo ajoine Bharat aphan pihut chedun. Lasi non itum Congress chithiklo je bhanon ma pen neli aphrang ningjelo baideo bang pulo je Bharat Jodo itum Assam ta Bhupen Sadiya itum mesen pen pichun-iklo, monit chedondunlo. Lason ha Rahul Gandhi ta Kanyakumari pen ha Kashmir an non chengbomlo. 3 tarik pen ako chengthupo. Lapen ha Kanyakumari, Kashmir an flag hadak host kori-ampo. Lasi khei angbong pacharbo vide isivet kedoji aphan, dhormo alam pen chipupe pin pen, suluk sodak avepin pen, kachinghon, ning arong, ringdok rengni kedoji aphan, lapen pirthe hormu ador keso pen chenglok, unemployed sakuri longle bakuri longle aputhak pen chenglok, gutei lahat arat aphan kethan ajoine ilitum non Congress abangke, atum mon abangke mesen si theklonglo. Non ilitum kedamtang election ta theklonglo. Himachal Pradesh ta Congress si kacharilo. Non Delhi puna Delhi ta MCD ta alangtum ningkan 15 Delhi si kacharilo. La BJP atum hadak ta avedetlo. Jene tene Gujarat abangke jene tene si chupahai, si kute angton si kehai chot. Lasi non kevangji assembly kedo sirkep state assembly election do non 2023 ba, hadak abangke BJP state atum ke kerem si alon do jajat do. Lasi netum dak kevangji MP election dak preparation lo, netum dak West Karbi Anglong ta tangkring pen candidate pisi Congress chupahaipo pusi netum ningthelo. Kejutsi nanglitum aphan, gutei Karbi Anglong arat atum aphan neli ahin pen ningkan kimi 23, 2023, kadokave aphan la media atum aphan chenglok, gutei Karbi Anglong arat aphan la ning arong ringdok rengni kedoji aphan neli ahirjumelo. Sir, এই যোৱাকালি Rongkhang constituency arlo Hongkram pen North Hongkram kacheleng atovar adung Guwahati pen kevang Bhagawati Enterprise Airtel company atum aron ri pen mobile network ke-e pu alam ke keklang. Labangso asai keklem choklemle lapen PWD order avepin pensi sai keklem, lasi lake chokche pusi PWD asaikam atum pen lamthe arbok pon pado. Aron pen le keklem kali pu ajok sai keklem bom ahut PWD department atum adim along an pale damsi sai keklem pangton pon koklo. Lapen lapu PWD Executive Engineer Biswajit Som pen pherangke angno nangkethandun ke nelitum PWD asaikam aphan ajat ahowang mate order ta ave lapen nelitum aphan ajat ta nangkapachini ave. Lasi lason ke aron kali, lake aron ri asai lo pusi pherangke athengno lamthe chepaklang pon. Lasi PWD asaikam atum aphan kopine alo nanglele tik ke laso asai ke pangcheng longlelo puta lamthe chepaklang ponthu. Chinthong pen Longki Bey nangkelo birta, Malong News. Chinidunde pin ke. Ne abang ke aphrang phrang ta permission pibom ha sita lason kali. Written lason documents alangtum don nangji, lale do pusita hedi, netum langji. Lason konama kele me kele no hedi, la arlo kopi pima do netum si chini mati. Latum abangke without the lapu lo kopilo ma permission. Permission ta verbally ta nang-en, written ke avepinlo he. Lasi, anpen netum nangchethek un-e puson de la kali li kalang lang. Non koson de netum ipu dam, ipu kedam ahut abang de asap. Kene tekang no do latum tower. না, না, আপোনাক পাৰ্মিশ্যনটো কোনে দিছে? আপুনি যে ক'লে পাৰ্মিশ্যনটো দি আছো। Kene hedi, tower laso line si, alangtum repair apine aphan se vangsi. Aro lason সিহঁতেতো কোনো পাৰ্মিশ্যন দিব নোৱাৰে, সিহঁতেতো অথৰিটি নহয় না, আমাৰ PWD ৰাস্তাত আপুনি ডিগিং কৰিব। কোন ষ্টাৰ la আপুনি Airtel, la Airtel pha laso Airtel company ali lake BSNL noi, Jio noi, aphan Reliance pine atum. Volongkom Aji along inut rat asai klembang Sing Hanse aphan rat atum kachoro. Karbi aron barim kachinghonpik ardi kipithek ajok ongdung arat atum alangliphan kero nangdolo. Kopi apotsi kero rat atum? Nangthan-ikpo Malong News kelang arat atum aphan. Amethang jongjung Karbi aron barim aning kachinghonpik ajok rat asai klembang amethang kachobirte adihin kapadam. Kevangji Arkoi achiklo niphai pho ke penang an Karbi arong atum ke ningkan esek pen Rongker arkli ponpo. Laso Rongker karkli ponji aphan amethang jongjung atangka pen rat asai klembang Sing Hanse ahin pen rong throksi atum aphan tangka 2000 pajirpon. Labangso ajaimek Matijong niphai 28 arni Volongkom Aji Bomri Adorsho alongsi dengponlo. Laso ahut saimo keklem kedam along Karbi Lo Charli Asong Volongkom Aji aro amephu Kiron Tokbi atum sitame cherapdunlo. Lason sai keme kedeng thek ajok aron barim kachinghon arat atum Sing Hanse aphan kachoro ta pajirpon. Jaimek along Karbi Lo Charli Asong ahin pen Buddho Terang, Jonasing Terang, rong asar pen chenglok atum ta chetongdun. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkelo abirta, Malong News. Pini abangke, ahokpet abangke lalo chu kedamtang December achiklo. December achiklo tarik 2 arni, Inglong Phok KSA pen party pipon anti drugs awareness a-program labangso amei Lunkan Amalin ajo neli ahin pen lamchak kachipi do. Halabangso Lunkan Amalin ajo neli lamchak kachipi abangke lalo je pining Rongker karkli aputhak, Rongker karkli amen pen neli ahin pen 3000 pi pusi neli halabangso ajo neli pangdak pon. Lapen ke lasi 3000 pusi neli pi pulo tame Langpher abang adang thipik. Adang thipik ajoine abangsi ako neli abang 2000 ansi neli, 2000 ansi neli pi contact ko. Lasi pini abang kechenglo, pini abang ko pining ceremony lo, ta Bomri pensi chengponlo. Lasi pini abang la Bomri throksi, Bomri rong throksi abang pini pen pipon pangchenglo. Lapen ako non nini nithom pen aphi abangke ako kaprek kaprek ning nang tame pipon bompo. Halaso tame nanglitum aphan khobor birta nangpipo, halaso tame nanglitum nangcherap nangchetongdun nangpo. Lapen ke adon thu abangke lalo neli lamchak ateng neli komantu neta neli papreng tungte. Neli un-an ke neli lamchak pilo pulo tangte neli kepapreng ponji panglok si neli bor-iji. Lasi pini ta nanglitum ta angthek dolo, neli mena mata angthek, rat atum ta angthek nangchinilo, neli halabangso rat atheng dolo, neli kepangdak pon Rongker karkli amen pen pangdak pon, laso neli lamchak neli chepapreng vekji pu neli kabor-i pon pen pini neli papreng pon thek neli ning samlo, ning karong lo, nanglitum ta nangcherap nangchetongdun pen, lapen labangso asai angdeng along nangchepadukdun, nangcherapdun, Inglong Phok KSA, Howraghat Regional Committee atum pen alanglitum aphanta choro nangji, Buddho Terang akehai aphanta choro nangji, pen Jonasing Terang akehai aphanta choro nangji, lapen ke SGB Babu Tokbi akehai, pen Rasan Klembang Lungkiram Tisso akehai, lapen Lungki Kathar akehai, alanglitum nangcherap nangchetongdun pen neli ta ning samlo, lapen Bomri rong throksi asar atum tame ilitum kechopha ateng pen, ilitum kechopha ateng pen alanglitum aphan kapanongpi Rongker karkli amen pen panongpi 2000 vet tame alanglitum nangchobom thek po, alanglitum aphanta neli choro parlo, pen nanglitum aphanta chorolo, nanglitum mena asai kaprek kaprek asai chi-obo pen nanglitum labangso Rongker karkli amen pen neli ahin pen 2000 kepajir pon labangso amei along nanglitum nangcherap nangchetongdun thek po, nanglitum aphanta neli ansi klem edam ni neli arnam angno ahirjume nangpilo, pen nephan kevangji along rat asai ko-an ma neli klem un, neli klem ponji, lapen neli un-an ke neli akeme akam si neli klem ponpo, akeme aphan si neli matha ponpo, khei pen chenglok, jutang, elam, iki, choki, chopicho, porong, poti pen chenglok, an ke bor-i ponji. Lapen ke labangso ahokpet abangke la pining pen labangso abang chenglo. Ilitum Karbi Anglong district longdet pen, 1951 ilitum district longdet pen tame labangso neli arjudun longle pin la. Neli bhek tame labangso Rongker karkli amen pen, in the name of Rongker karkli celebration amen pen neli lason arjudun longle pin la. Tame pining neli mena mata chifil lo, onubhob lo je Pining si kechengsi lang ma pusi neli mathalo. Neli kechengsi lang ma pusi mathalo. Lasi labangso asai angdeng keklem pon abang henone ma pusi neli ta matha. Athe lake Arnam amen pen. Athe ilitum bang akhei aphan Durga Puja thong, Lokhi Puja pathong, Diwali thong, kaprek kaprek bang akhei apuja ningke ilitum tangka ilitum kachiring dun nang. Pulo tangte ilitum ta lake Rongker Karki pulo tangte ningkan sik pen phongveji. Lapen Karbi kur pho angbong ke Rongker pulo tangte ilitum ke Karbi kur pho angbong pen ke kethenei aselo Rongker ke. Karbi kur pho angbong pen ke kethenei aselo Rongker abang ke. Lapen laso angbong pen ke Hemangtar along pen kethenei ase ke chojun. Chojun lo Hemangtar angbong pen kethenei ase abang ke. Pen Karbi kur pho angbong pen kethenei ase ke Rongker henlo. Lasi neli mathalo. Aphrang phrang meda lason arjulongle pinlang. Rongker Karkli amen pen lason kerap kipidun, Sre Karkli amen pen Rongker amen pen kerap pidun ke arjulongle pinlang. Lasi neli ta mathalo. Arnam ahirjume ta longji. Neli jongjong aphan neli chimatha chotche pu ajoine, ekhei aphan chimatha ajoine, emena porom puthi aphan chorki chopi aphan kachinghon ajoine, kematha ajoine si neli lamchak ateng pen neli pini chichepapang ponlo pusi neli pini labangso amei abang pado ponlo. Neli papleng ponji, olangpher neli ko-an mata neli papleng pon lagi. Tame pini anisivet abang ke pachethang et un-edetlo, athe ajar kam ta iphongvet pen ke papleng et un-e tema, te government atum ta iphongvet ke abang papleng un-e. Sin thok tangsa sino abang neli jongjong pen penang apor si neli ta apor abang che-en nangkok. Apor abang che-en nangkok amatsi neli pini pen dak abang cheng ponlo, Bondhuwa Dorso pen cheng ponlo, pen ako non nini thom pen aphi kaprek kaprek along tame neli apor che-en pen ako pi ponpo. Karbi Lo Charli Asong Inghan Langso Aropi atum pen pherangke amei kephapon. Matijong niphai 28 arni, arni kangsam Hanjanglangso along Karbi Lo Charli Asong Inghan Langso Aropi atum pherangke amei phapon. Pherangke amei along mephu Raju Engleng, Arnam Langpi aro amephu Anilson Teron pen chenglok atum ta chetongdun. Pherangke amei along alanglitum pen kejongpon ateng ke Karbi Anglong athengpi kanghu aputhak prapjin pen ingtonpon nangji. Pinpur me ajo vang arnivang ta Karbi Anglong athengpi ke Golaghat District, Hojai District lapen Dimapur, Nagaland, Meghalaya heihui si jor chonghu bomlo. Anparta ningduk meme alam kedamtang Mukro mate Nijang Karbi Anglong along ta labangso athengpi kacheraikomji aphan pu ajoine si karlitang Bidya Sing Lekthe sitame apran dam nanglo. Lasi laso aputhak ingnam raikom asaikhi mate Forest Department ahin pen kelang kepangching akenangsot lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari jasemet Forest EM sitame kachelangdun akenangsot hepik pusi alanglitum pen jongpon. Hanjanglangso pen Rajiv Chandra Rongpi nangkelo abirta Malong News. Kardom ajalo. Nelitum pini pherangke amei kephapon nangkok matangte, nangtumphan nangkehangpon alamthe abangke lapuson helo. Je Karbi Anglong forest matangte, Karbi Anglong athengpi aron re pen akaprek angtan a-state matangte a-district damlap. Lasi laso aputhak nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke nelitum akemangpon alamthe abangke lapuson helo, je la thengpi thengphrang abangke kanghon akenangsot apotsi lake raikom vek nangji. Lapen la non 2023 1 tarik pen abangke totally ladak Karbi Anglong angkangpi athengpi sitame bahera, but Karbi Anglong pen angtan ibeng ta kedamde daji aphansi nelitum pini labangso pherangke athengno nelitum hangponlo. Lapen labangso along nelitum kachoningri ponji abangke lason helo, je ladak kanghu atum, la thengpi kanghu atum sitame dukpik hangyang apotsi la Forest Department atum aphan tame nelitum ahin pen choningri ponji abangke lapuson helo je ECF pen danglok, Ranger pen danglok, lapen CCF pen danglok, la beat officer atum an sitame labangso along kacherok tok pen kaike sitame alert kedodunji aphan la methang asai angdeng kacheklemji aphansi nelitum hangponlo. Lasi jongsi la lapuson bonbe pulo tangte ilitum kadokave tame theklonglo je West Karbi Anglong along sonson tame hadak la Mukro pu adim along tame hala Bidya Sing Lekthe, alangli sitame labangso thengpi kanghu atum pen kachepho pen ajok alangli sitame apran damjuilo. Lasi lapuson kavedaji aphan lapen la Karbi Anglong athengpi non kedamtang asengkan la thengpi thengphrang kerok lapen ajok arve kave pen rong arat atum sitame dak keduk kesung kachechak nang dopiklo. Hai kebai longle, sok kacho-e longle lapuson highway apor sitame, lasi dak Balipathar angkang along sitame lapuson hapri apri ekdom bitan bitan lapuson si bap si vangsek vangsek lo. Lapen Hidipi apar along sitame lapuson si ekdom alongle kreng-ang kreng-ang lapuson si nelitum theklonglo. Jongsi lapuson athengpi rok bomlang, angtan pa-supply long bomlang pulotangte labangso Karbi Anglong mo ke isi akesung krung akesik sakdak lapuson si nangklang lo pusi neli puthot ako Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningri pon thong tung la forest in-charge madangte forest IM aphan sitame labangso along initiative madangte kachelangdunji aphan si choningri ponlo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.